Boa tardi, kel inton papia ku mi li na Rocha Lama, ilha di Santiago, li na Ateliê da Graça, undi nu sta ta ben fala ku Senhora da Graça pa nu ben konxe un poku di si obra di arti ki el ta faze li na Rocha Lama. Boa tardi, da Graça. Boa tardi. Konta-nu un poku sobri modi ku kumesa ku ku artezon i kal ki é kaminhada ki ta ki oji dja bu ser un dus mas rekonhesidu a nível nasional i kal ki é stória por trás disu tudu? Nha stória é longa pamodi mi N kumesa trabadjaba desdi skóla siklu preparatóriu N ta fazeba trabadju manuais nton mi éra dus bons na trabadju manuais nton N kumesa ta faze nhas renda nhas bordadu nu ta fazeba Tinha so trabadju di xifri koku. Nu ta fazeba kes tipu di trabadju. Dipôs N ben tirmina skóla. N ben dexa di studa na 86 i N faze sugundu anu. Nton N para, N para un xis ténpu. Un xis ténpu N fika ta faze so rénda. N fika ta faze so rénda. A partir di la, na 91, Ben surji un ideia fazi un bolsa di saku. Di saku, N fazi bolsa di saku, N dizenha Amilcar Cabral. N dizenha Amilcar Cabral na el, nha rapazinhu ba ku el skola. Kela dja foi na 91? Nton, e ba sko, e un amigu di mi ba ku el pa skola. Nton, e es gosta, es gosta fika ta manda-m pa N pi, pa N, pa N fazi. Nton, N kontinua ta fazi. N kontinua ta fazi bolsa di saku, kartera di saku. 91, 92, 93, 94 dja N pega na otu ária. N fika ta faze kuadrus, N fika ta faze otu tipu di trabadju. N ta dizenha más é kuadru. Mas N ta lenbra na kel altura sai txeu moda di bolsa i é da Graça ki é responsável pa kel ali na Santiagu i a nível nasional tanbê? A nível nasional bolsa, N ta fazia bolsa di saku, ka tinha saku. N ta baba praia la na mane loja Felicidade. N ta pidiba es, es ta pezaba kafé, es éra úniku lója ki tinha na praia ta pezaba kafé. Nton es ta, minis ta ranja-mi saku, es ta ranja-mi saku, N ta binha ku el, N ta ben faze bólsa. Dipôs ben surji mi un omi ma ten fábrika ki ta fazedu kafé, ki ta muídu kafé tanbê. La txada tras, N fika ta pasa, N ta bai, N ta bai inkumenda-s pa saku. Es ta ranja-m saku. Es ta ranja-m saku, N ben ta fika ta faze bólsa di saku. Ka tinha nun otu tipu di bólsa, ka tinha nun otu tipu di otru trabadju. Fika ta faze bólsa. Dipôs, na kes bólsa mê na saku, N ben surji otu ideia. N ta kunpra i N ta bai na karpinteru, es ta ranja-m kel padás di fundu di kama ki es ta fazeba. Nton, N ta ben ta fora ku saku. N ta fora ku saku, N ta sai dentu di ortas, N ta panha kes fijus di koku, kes kuzinha si, kes padja, kes kuza bunitu si, N ta ben ta faze kes tipu di dikorason, N ta poi na es. N ta sai, N ta faze kes kes tipu di trabadju, N ta panha kes tipu di fijus di koku, di planta, N ta faze un monti kuza, natureza, N ta ben ku el. Nton, N ta lenbra oji é dia ki N ba fazeba un spozison ku tudu padja ku sima oji N sta li sin ku flor di koku ku kes kuza ki N ba faze. Nton, N ba fazeba un spozison na rua di Kafé Sufia, la na Platô, ku nhas bolsa di saku, nha karteras, nhas bolsas, nha tudu kuzinhas kuzinha ki N ta faze di saku. Nton, logu N txiga, es manda prende-m. Pamodi ma N ka divi poi i ma N ka divi poi trabadju la na prasa pa N bindi. Nton, Vadu fla, N ta lenbra falesedu Vadu é un pesoa ki N ten grandi, N ka ta nen kre lenbra del propi. El fla-m, Da grasa, kel-li ki é trabadju di sta na prasa. El staba la prezenti? El staba la prezenti. El fla, Kel-li ki é trabadju di sta na prasa pa pa bindi. Nhos ka sabe kuzê ki é trabadju di sta na prasa. É ka tabuleru ki é pa sta na prasa. Kel-li é obras di arti natural. Kel-li ki é kuza ki sta na prasa. Bu ten ki fika li. Nton, gentis ku pulísia, es fika ta kumesa ta obi, es fika ta mobiliza-m. Nton, N fika la mê. N fika la mê kel dia. N faze un vénda ki da pa sobrivive un kantu di nha família na kaza, pa N bende 30 i tal kontu kel dia. Nun dia, na kel altura, dja éra bastanti dinheru. Bastanti dinheru. N fika agradável própi ku el, pamodi el fika djuntu ku mi. Nu fin, kantu el ta bai kunpra-m un poti, N ta lenbra kel poti éra pintadu amarelu i tinha kel pa kel fius di koku tudu na el ke kunpra-m e ba ku el e tinha panu di téra maradu na el. El fla kel-li é un rikordason ki sa ta ba ku el da grasa. Nton N fika kontenti. Di la el fla-m pa N ka larga es trabadju. N dizanima kel óra N kria larga pamodi artizanatu ka ta ligada, ka sabeda kuzê kuzê ki é artizanatu. Ka sabeda nada éra kuzê. Nton óki algen ta odja-m oji é dia ki N fika Imusionadu pamodi pesoas atxa-m la strada N ta panha nhas nhas traba nhas material nhas matéria prima pesoas fla nha genti koitadu minina jóven. Tudu studadu, bunita, ma ki ta manda é kabésa, kabésa dja bai, N fika kel kuza fika ta duen. N ta ben memu li na nha kaza ku nhas família, es ta djoben so di baxu. Poi es ta fla-m ma talvês ma N ka ten ni kabésa pa mon. N ta sai na ladera, N ta panha padja, N ta panha fius di koku, N ta panha kes kuza, N ta ben ku el. Ma ker dizer ma kabésa dja bai. Dipôs N fla, Nau, nha kabésa ka bai nau, sta tudu trankuilu, sta tudu na normalidadi. Es fla ta fla, Nau, kabésa dja bai pamodi N sta ta panha kes kuza li, kel-li é sô lixu. Es ka ta intendeba arti na altura. Intendeba arti, kel-li é sô lixu. Nton, na inísiu, tanbe bu ka tevi nen apoiu di família, asin pa sin dizer, es ta odjaba diferenti, nau? Família, nha mai, nha mai ta fla-m, ta fla, pô, é kuza ki nunka el odja-m ta fase. É kuza ki el sénpri odja-m N ta faze nhas rénda, nhas kuzinha si da kaza. Má sai na terenu, N ta panha padja, N ten ku el kaza. N ta panha fius di koku, N ta ben ku el kaza. N ta panha kel lixu, N ta fla, Jenti, lixu ka ten. N ta ba bera mar, óki txeia kóre, N ta ba bera mar, N ta ben ku fexu kel karaka di bera mar pa N ben ku el. Pamodi N ta odja kes kuza pa N faze kel karaka, ta bai tudu, ta fika linpu. Óki N ben, N ta faze un tipu di spedju. Un ta faze un tipu di prezepiu ku kes karaka, ta fika bunitu. Pesoas tudu ta adora, ma so kel-li dja pesoas fika ta odja-m di jeitu mariadu pamodi ma N ka tene kabesa. Izatamenti. Bon, ami dja N konxe da Grasa desdi kriansa. Mi tanbe N ta staba li pertu na trabadja na na horta, na fornadja, nton N konxe tudu se stória desdi desdi ki N konxe-l, ne. Sima el sa ta fla, el sa konta un poku di difikuldadi. Talvês pamodi txeu di nos nu ka ta intende arti li na Kabu Verdi inda pur sima, nton es ta konta un poku kel ki foi difikuldadi na inísiu pa e afirma, pa e prova ma kuza ki sa ta faze é arti i sobritudu faze pa ki otus pesoas odja-s komu arti. Mas da grasa, oji en dia dja é un prubléma ki dja ka izisti más. Ave Maria, oji en dia, primeru bês, N ta agradise tanbê Kâmara di Tarrafal pamodi primeru konviti es odja-m, nos éra 3, éra mi, Odete, pulísia, Cláudio. Nos 3 ki ta partisipaba na atividadi pabia ka tinha nun artizons ki ta partisipaba. Si kre oji sta txeu artizon ma ka tinha. Nos ki era pontu vokal di artizons. Ondi ki ten un kalker fera, nos un kalker atividadi na kamaras munisipais, un kalker munisipiu, tudu é nos ki ta partisipa. Nton es ba es konvidanu pa un amiga di meu fla-m pa N bai faze un spozison la Tarrafal. N fla ok, N ta bai. Nton N ruma nhas tudu kuzas, so kuzas di padja, kes kuza buneku, kes kuza ki N ta faze, N ba ku el. Kantu N txiga ki N txiga, ten un un jóven ki é Maru Lof, ki gósi el é un artista tanbê, poi ta el ta faze livru. Nton el fla, Graça, N sa ta divulga-u bu trabadju pa mundu fóra. N fla, ok, Maru, ka ten prubléma. El divulga nhas trabadju pa mundu fóra. Ami dja pa N regresa di Tarrafal pa Santa Cruz, má e Solângela ta txoma-m ta fla, dja es manda un konviti di bo Pa spozison na Merka. N fla, Ave Maria, fla kel amor ki N ta faze pa kel spozison na Merka. El fla, Bu ta bai, bu ta diriji pa Kambra, es ta da-u tudu kel dosiê ki es ta, ki é nisisáriu, bu ta bai, bu ta, bu ta ba pidi vistu. Nton, N bai na prizidenti ki éra Orlando Sange, el fla, Nau, N ta da-u un papel, bu ta leba pa anbaxada, bu ta bai, bu ta ba pidi vistu. Nton, kantu N diriji ki N ba toma kel kuza, dja staba dja riba d'óra, N ka konsigi. Es fla, Ma na óra ki es sai nvasadu, ma N ka ta konsigi. Konsigi vistu. Ao mesmu tenpu ki N ta rigresa, ki N ta rigresa, un asosiason Louvado di Kabu Verdi na Fransa, Atalaia e Linda tanbe uns pesoa ki N ta agradese tanbe, es manda pa Kambra tanbe, es manda pa Prizidenti Orlando Sanches, ma ma es kre ba fa pa N faze un spozison ku es na Fransa. N fla ka ten prublema, el fla so bu ta diriji un karta, Lando da-m kel un karta, Dona Laura da-m mas un karta pa N leba, N leba embaxada, na períodu di 24 óra dja N tinha vistu. Exatamente. Nton kela pronto, pa Merka ka foi possível, ma ao mesmo tempo bu teve kel consolação na mesmo dia até. Mesmo dia N conquista pa França. I mo ki foi pa bo do nada odja tantus convites di Merka, di França, pa bo expoi un kuza si kalhar N ka sabe si bu tinha viajadu antis, si bu tinha badu algun otu país. Nunka tinha viajadu, nunka, era é primeira vez, era 2011, primeira vez ki N sta viajaba, N staba misionáriu ma N ka N ka N ka baba embaxada nunka ki N ba pidi vistu, kantu N txiga ki N txiga la na embaxada es fla-m so ntrega-m so kel pasaporti ku kel karta ki prizidenti manda ntrega na porta es fla Spera nu ta nu ta dou. Nton konsu ka staba, es fla, Nton manhan sedu ten toma bu bu pasaporti. Logu manhan sedu kantu N txiga logu períodu di 10 ora, es txoman es dan nha pasaporti, es fla dja sta ku vistu. Nton kel 3 dia N bai Mer N bai Fransa. N ba Fransa. Mo ki foi diriji kes imuson duranti kes 3 dia li, ben kaza, ku família, amigus? Kuza era riba d'óra, dja N tinha trabadju tudu priparadu, di 3 dia N ba pa Fransa. Mi na Fransa N ta resebe E-mail tanbe li ta ma dja N tive. Otu oportunidadi dja N kunvidadu otu spozison pa Lixinburgu. I kel-la foi na ki anu ki bu bai pa Fransa? Mesmu, na mesmu 2011, o mesmu na 2011 N tive Purtugal, N teve Fransa, N tene Lixinburgu, N tene Spanha, na o mesmu anu 2011. I tudu kes país la bu txiga di bai mesmu? N tive di bai o mesmu tempu, o mesmu anu. N rigresa pa tera, N rigresa otra vez pa N ba faze kel spozison. Nton 2011 foi un anu en grandi, no é? En grandi, en grandi. En 2012 tanbe, N txiga tanbe di Kâmara di Kumérsiu kunvida-m un spuzison ke N pa N ba faze na Otel Tivoli, la na Purtugal. Nton, na rigresa na 2002, N ba Purtugal na Otel Tivoli, na Lisboa. Au mesmu tenpu, 2003, N torna ben, N torna ba un spuzison tanbe ku Kâmara di Kumérsiu na na Fransa, na E na barku la na Torre Eiffel, dentu di barku na ki ba faze kel exposison dentu di barku la na Torre Eiffel, un kuza tanbe stóriku. Exatamente, José, uma stória é mesmo emocionante ki mesmo passando txeu tempo, é ka primeira vez ki essa conta, se calhar dja conta na mais entrevistas, mas tinda sa da pa xinti kel emoção ki xinti na altura e claro, e ta inda hoje e ta vivel de um forma intenso. Bo é orgulho de Roxalama e Santiago inteiro, não é? Orgulho de Cabo Verde inteiro próprio, pamodi nhas lixo, ki N ta fla nhas lixo, lixo ka ten. Lixo é arte. Si mo ta ripara dentu kaza li sin é so lixo, ma ó ki pesoas entra, so kel emoson ki ta fla si, graça N gosta, N ta xinti dentu mi. Kuzê ki arti? Pur isu ki N ta fla lixu ka ten. Ami N ta valoriza nha kabésa, N ta valoriza nhas arti. Undi ki N bai N txomadu da grasa através di nhas bunekus. Undi ki N bai N txomadu, undi ki N sta N txomadu da grasa. É kel-la kel sinhora di boneka di paia di midju. Di 2011 pa 2021, tudu anu N viaja. Tudu anu N viaja. Dôs, três bês na anu N viaja ku nhas boneku. Então a nível internacional também pode fla bo é conchedo bem na tudo exposição que tá faze. Ku no 2020 Associação Louvado de Cabo Verde ta completa 10 anu. Es manda um convite ki pa N baba 17 de abril, N ka consigui bai pamodi doença bem txiga, N ka consigui bai. E es torna muda passa atividade pa N torna baba es anu, N torna ka bai otra vez pamodi di di duensa. Ma ami N ten orgulhu di nha trabadju, N ten orgulhu ma N ta dor, N ta sta dentu kaza, mi dentu di kaza, nha kantu, tudu dia N ta pega na un kuza pa N faze. Tudu ora N ta pega na un kuza pa N faze. Ami N ka ta xinta. Ami so N odja un kuza di faze dja N pega dja N faze. So N odja un kalker kuzinha dja N pega dja N faze. Di undi ki bu erda es vizon pa pa obra di arti? Bu tinha algun na familia si kalhar algun algen ki tinha es don pa arti ou foi un kuza ki kumesa ku bo? E na familia, N ten na familia sin pamodi nha busavó, N ten la sin el é un rikordason pratiku la sin ke panu di algudon mesmu ke di nha busavó dja ten kuazi 200 anu, el é un kual la sin kes kes ki N tene la sin kuazi tudu é so di nha busavó pa senpri N ta prezerva nhas trabadju. Nha avó el ta fazeba stera, nha mai ta fazeba stera, ta saiba di Piku ta ben kunpraba talu na Santiagu ta fazeba stera. Nton, kel-li tudu traze-m na, e ben tudu diriji, axu ki diriji di. Ben na sangi, sta na jene, ya, izatamenti. Pamodi N ten nhas irmon, N ten un irmon ki é injinheru, N ten, N ten dos irmon injinheru, N ten un irman ki é kabelarera, N ten ami ki é artizon, N ten irmon ki ki é barseru, ma dos bons tanbe. Ami di nos axu ki ben di. Abo tanbe é enjinhera di arti? Sin, tudu, tudu ben di arti. Di meu di nos axu ki ben di di sangi. Ah, basta kel ki nu ta faze, nu ten ki da senpri masimu pa nu ser senpri midjor na kel ki nu ta faze, independentimenti di di nos puzison, kuza ki nu sta ta faze, ne? Sin, é kila. Ma so ki dja mi, mi oji arti pa mi N ka ten nada fla. A nível nasional, kes artistas ki oji en dia sa ta expõe ses trabadju, sa ta konxedu manenti, es ten noson di kenha ki é da grasa pa es? Ami, nível nasional, kes ki oji sta entra, ki sa ta entra, ki sa ta sai, tudu konxe-m. Pamodi ami, nível nasional, dja N xpoi na tudu munisípiu, dja N poi na tudu rijon, dja N poi na tudu lokalidadi, Tudu munisípiu, ami oji é dia ki N bai faze un spuzison la Tarafal, la tras du monti ki ka ten kaza, kantu nu ta manxe, mas karkanhada tudu kumedu ki ratu kumedu pa nu deta na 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 stera ki nu deta. Mi, nos era 3, un é un kolega di meu, Odete, el é pulísia, ma el ta toma, el ta dadu ki si dias dispensa, nu ta partisipa djuntu, un kolega di meu ki é Cláudio ta faze kanderu, nos era 3 artizons ki ta partisipaba. Ma oji sta txeu artizons pamodi ben kumesa dipôs di nos ben kumesa un forma ben Safén di Arti ben abri i dipôs di muntu anus ki nu faze spozison Safén di Arti ben abri mi ó ki tinha ka ten múzika ka ten atividadi ki ben na Kabu Verdi ki ka ta ki ta txomadu da grasa partisipa na kel na kel atividadi li djuntu ku nos moda na Bo sta senpri dispunível tanbe? Senpri dispunível fiki tudu fiki ki ben Fiki é ka di nível ta fla, é ka di nível di da grasa pô, fiki é un kuza grandi. Má mi tudu fiki ti oji N partisipa na tudu fiki ki ben. Mas da grasa tanbe é un nómi grandi i ati di da grasa tanbe sima nu pode odja é un ati grandi. Bu ta fla ma é ka di nível di da grasa, kila é da grasa ki sta más na sima, ô nau? N ta fla si más ô ménus pamodi ta fladu si, pô, pô, ó ki ben kes kantoris grandi ki ben ki sta la fiki ta fladu da grasa ta partisipa na kel fera. Nton, alvês, ó ki N bai partisipa na kel fera, N ta faze montajen, N ta ruma kel fera pa N faze na kuza, ó ki txiga ta fladu, Da grasa fitxa fera, bu ba toma un un pikenu almosu. Mi ó ki bai toma kel pikenu almosu ki N bai na kel kel lugar, nton ke so kel kuzas ki mi N ka ta uza. Pur izénplu, nton é kes bon whisky, kes bon vinhu, kes bon kuza, mi kel la N ka ta uza. Má ami N ka fazedu distinson, N podu na nível djuntu ku es. Exatamente, kel-la tanbe é inportanti tanbe pa nu xinti inkluídu i. N ka xinti inkluídu, ami N ta trabadja ku padja banana, má N ka xinti medu, es ningen, nen es, es ka xinti medu di pô-m djuntu ku es. Exato, exato, kel-la é bastante inportanti. Na fundu nos tudu é igual. Nos tudu nos é igual, pur isu ki mi é da grasa ki tudu algen gosta di mi. Ami N gosta di tudu mundu, tudu ki krê sima tudu mundu gosta di mi, si ki N gosta di tudu mundu. N ta Sonsenti, N ta partisipa na tudu fera ki ten na Sonsenti. Oji é dia ki N partisipa na Sonsenti na fera, N ka ta krê nen lenbra, pô, Zezinho Katana foi un kolega di meu di trabadju. Ma nu vive tudu djuntu dentru Sonsenti, di mons dadas, nu anda tudu kou djuntu. Pa ken ki sabe ken ki é Zezinho Katana, si kalhar dja sabe kal ki é diferensa. Ki kontise ku nos na Sonsenti, nu vive tudu djuntu, nu manti pa un grandi artizon. Ma nu manti tudu djuntu, ma kurason linpu, nu manti dretu. Dipôs ben surji kel si kazu, ma ami N staba na lista tanbe, pode ser ki N staba na lista, ma te oji N ka foi. Bu skapa, bu skapa. N skapa, N skapa ti li. Graça, oji bu ta vive di arti? Ami N ta vive di arti. N ta vive di arti, N sa ta spera más propi pa N sa ta ben reabilita nha spasu la di baxu. Oji dja N faze txeu grevi, N manda txeu boka, N faze txeu manifestason ku nha ministru, ma te ki enfin es sa ta da-m kel filibeki pa N oia kuzê ki N ta faze pa N reabilita nha spasu. Dja sta tudu prontu, N sa spera so pesoa pa ben pa N faze nha reabilitason di nha spasu, pa N muda go di vizon, pa N oia ma mi da grasa go, pa N ben muda otu tipu di da grasa. N staba di baxu, ma gosi N fika da grasa di riba. É difísil konsigi apoiu na kel ária li pa bu, pur izénplu, nes kazu, fala di reabilitason di bu spasu, nes kazu li Ministériu di Kultura É difísil apoia na kel ki bu ta precisa? Nes mumentu li é difísil pô na tudu ki na un anu i tal di kes duensa li N ka benefisia di nada. Má un mês atras li dja N benefisia di un kalker kuzinha ki ta da pa N rakupera un kalker kuza ki axu ki si N si N pega-l si N agara-l dretu dja N ka ta meste apoiu kuazi di ministériu dja N ta N ta sobrevive ku di meu. Exatamente, exatamente. A nível di Cabo Verde, kal ki é ilha, un odja ta fala di São Vicente e nu sabe ma São Vicente a nível kultural sempre foi bastante forte, mas a nível nacional, kapital também sta forte ou São Vicente, kal ki é ilha ki bu ta atxa ma arte é mais apreciado? E N ta atxa na na nha pontu di vista é é ilha ki N ta partisipa 3 bes na anu, São Vicente, Sal, Boa Vista é ilha ki N ta pui nhas produtu, ma N ta atxa ma Sal é mais preciado na arte. Mas kel-la ka ten aver ku fluksu di turista? Na termu di turista, dipôs N ten merkadu alvus na Sal, mas más txeu ki Son Visenti. Pô, na Son Visenti N ten três merkadu, N ten Carlos Nobre, N ten Madame Asher. N ten sô dôs fornesidor ki N ta fornese na. Má na Sal N ten serka di 20 a 30 fornesidor ki N ta fornese nhas trabadju. Boa Vista tanbê, tanbê N ten sô três fornesedor ki N ta fornese. Má na nha pontu di vista, Sal dja é nha pontu turístiku. Bon, en relason a aprendizajen, bu faze algun formason algun bês pa bu prende trabadja arte ô foi tudu un kuza natural ki bate surji? Di nha parti, na arti N ka forma nunka ku nada. Má dja N tive tudu formason. N foi primeru mulher na Kabu Verdi, pur isu ki N ta gara nha trabadju, N ta gara ku orgulhu, po N foi primeru mudjer na Kabu Verdi na toma sertifikadu di enprendedorismu. Kes kantu ki binha, es fla ma kel-la ka nunka, kel-la é ka nada. Es fika ta fla tudu di baxu, kuzê ki é enprendedorismu? Kuzê ki é enprendedorismu? Ka ten nada. Má oji pesoas ta vive di enprendedorismu. Exatamente, oji é un kuza ki sta na moda e sta em dia. Sta em dia. Pur isu ki mi N ta N ten orgulhu di ser enprendedora. I bu ta da algun formason oji pa más jovens? N ta forma joven, dja N forma joven, N N ten Li na bu atelie? forma Não, N ta sai di li, N ta disloka di nha kumunidadi, N ta forma na otu kumunidadi. Dja N forma na Konselhu di Santa Krus ku nha parseru ki é Kamara Munisipal tanbe, N ta agradese tanbe es txeu tanbe. Dja N forma na Praia ku Instituison di Mudjeris tanbe, Solmi. Dja N forma, dja N forma na Sentru Dias tanbe, dja N dja N da formason. Dja N da txeu formason. I bu ten sonhu ô ideia nun dia na abri bu própi skóla di arti? Sonhu, se kera kel epidemia li, nha sonhu era di abriba un lo, un, un kaza di arti li na Roxa Lama en brevi. Ma inda tinda nha sonhu ka morri. N ten fe ma inda di li pa 2022, 23 N ta abri nha skola di arti na Roxa Lama. Izatamenti, un sonhu adiadu, mas ki sertamenti ta ben kontise. Nton, nhos ki ten amor pa arti, ka nhos skese di apoia tanbe es artista. Uniku forma di apoia é kunprandu se produtu i partilha ku povu pa ki es odja es trabadju bunitu, prinsipalmenti nhos ki sta fora di kumunidadi, fora di lokalidadi li na Roxa Lama, óki nhos ta bai pa lonji, nton pesoas ta ba ta konxe, ta ba ta ten, e ta ba ta ten más notoriedadi. Da grasa, en relason, falandu en konpra, na apoiu ki pesoas pode djuda-u, di ki forma ki algen pode entra en kontaktu pa kunpra bus produtus i ate ki pontu bu ta envia bus produtus pa fora? E pesoas ta kunpra e nhas produtu, N ten nha N ten nha pájina Atelie Graça, N ta es ta es so es pidi-m, mi N ta diriji N ta leba ti undi ki es undi ki es dentu di kumunidadi, dentu di Santiagu, Praia, Tarafal, Somada, Piku, Jorgon, kes ki es kre, undi ki es kre N ta disloka N ta leba. Ma fora di país tanbe es ta kunpra N ta envia. Exatamente, de un forma prática e, e fácil. De fácil de, de envia e depois a es, quem que está fora também, é nhas clientes também, pamodi N ten louvor também de es também, sempre es ta apoian, sempre es ta pidin, sempre es ta cumpran. Lá na céu põe um estrela ki ka ta brilha Li na mar põe um areia ki ka ta moia Spaió nes mundo fora Só rocha e mar Terra pobre cheia de amor Tem morna, tem coladeira Terra sal, cheia de amor Tem batu, tem funaná Spaió nesse mundo fora Só rocha e mar Terra Kel é un bóti di padja di banana. É fetu tras é panu di tera, dentu é foradu ku grip, fora é fazedu ku folha di bananera. Exato, kel-li ki es parti di interior di pendon, sima ta fladu, ne? Exatamente. So odja mu tene mas kuzas li. Nu tene la di riba la, nu tene tanbe na panu di tera, na palha bananera. Aha. Dipôs nu tene kuadru tanbe na folha di di palmera. Kel-li, kel-li na Kabu Verdi e ten poku. Sim, sim. Nu traze-l di Purtugal. Exatamente. Aha. E pinheru nu traze-l di Purtugal. Poli na na nos na nos munisípiu e ka ten própi. E ka ten txeu. E na Santo Anton ke ten, ma tanbe e lonji tanbe. Um bocadinho. Aproveita o trazer lá. Já aproveita também com de Portugal. Exato, exato. Ah, Aquele pai tem ali, aquele pai de planta tem ali. Aquilo é tudo coisa que tá dá para decorar a parede, Para decorar a parede, corredores, para decorar a parede, corredor, sala, quarto, tudo com. Aquele também eu pôr três também para decorar. Uhum. Bastante bonito. Ah. Minhas paredes também, forar também, só com pai bananeira. Aquele foi o trabalho que foi feito por você, né? Só o trabalho que foi feito por mim. Exatamente. Aquele é a famosa bonecos. Aquele que é boneco da graça. Aquele que é bonecos, famosa bonecos da graça. Exatamente, só. E quanto que custam os bonecos daquele? Aquele mais grande está custa 1000, aquele mais pequeno está custa 500. Ok. Kel-li ki nha famosa boneka, kel-li ki leba-m mundu interu, ki N ka ta troka-l ku nada. Kel-la ki é identidadi da Kel-li ki é identidadi da grasa. Exatamente. Aham. Nu ten tanbe kes li tanbe, un aranju tanbe. Kel-li é un aranju. Kel-li tanbe é un karavela. Apresenta Antônio Miguel. Exatamente. É un caravela. Nu ta identifika tanbe, nu ta identifika tudu tanbe árias tanbe di nos komunidadi, zona piskatória, kel é un un joven ki sa ta ripara boti. Ok. Aha. Nu ta faze boti di tudu kualidadi. Na piska, na rasta, na bai pa mar, di tudu kualidadi. Interesanti. Sin. Kes li tanbe gosta di kuza ki sta txeu tanbe, ki pesoas sa ta gosta tanbe, prendador di planta tanbe. Jardins. Pa jardins, sa tene txeu saída. Tene txeu saída li sin. I gosi bu tene. Kel li é nhas parti di lazer tanbe, ki pesoas ben. Ta kre faze un diskansu. Exatamente. É rede de descanso, né? É rede de descanso. Sim, sim, sim. E depois também tem outra parte também lá de baixo, mas como está na reabilitação de espaço, não tem ficou desarrumado, tá fica pela próxima. Pô, N tene, tene más trabadju la. Ok. Tene más trabadju la ki pesoas odja ô ta gosta. I N ta rikolhe tanbe txeu pesas antigu tanbe. Pesoas ta ben ta pidi-m venda, má é, é, é ka apropriadu pa N vende. Tal komu fogon prima, feru liza. Pa ken ki ta lenbra di kes artefaktus li ki. Aham. Realmenti marka nos infánsia, se kalhar oji en dia nu ka ta odja txeu. Sim, kanderu podogó. Kel é só kuza ku ta expõe. Aham, ku ta expõe ku ka ta vende. Kel é, kel la não, kel la ka ta vende, kel la é lavatóriu, ka tinha é lavatóriu di kaza banhu, era kel la ki era lavatóriu antigamenti. Tinha basé kel li ki era panela di festa. Ka tinha kes panela oji ki é panela 3 pé, un bes era kel li ki era panela di. Di festa. E kel kumida ki ta, e kel panela ki ta faze kumida sai. Ah, ta kume faze kumida sai. Exatamente. Por acaso não. Deixa-me fazer. E não ta recolhe aquele nos dinheiro que não ta. Coleção de moedas antigas, né? Moedas antigas, assim. Que não ta correr para não bago missa. Que eles dois quentes, ainda lembro. 500, escudo. Exatamente. Tem 20 escudo, tem de tudo que No fundo, você acaba coleciona tudo aquilo que te representa Cabo Verde, né? Principalmente coisas mais antigas. Mais antigo, não tem nosso. Panela para fazer um bom fichão. Ok, aquele é bastante bonito. Ah. Aquele não é com não. Aquele porcarinha, aquele outra põe lume de baixo, tá bata. Devagarinho, devagarinho. Ah, devagarinho, devagarinho. Aquele também pilão que não tem nem assim. Ah, aquele pilão. Ó ki N obi a tenpus Dia das Mulheres, N fika agradesidu pa N obi i Prinsezito, ki ki é padrinhu di asosiason undi N ta bai, el fla pilon di mudjer, ma mi tanbe N tene pilon di pilon, di verdadi propi. É verdadi, é Ami N verdadi. tene pilon di Não, pilon di kel-li, verdadi. kel-li é nhaku pilon propi. Kel-li é nhaku pilon, pilon di di verdadi. Pilon pilon, sima ta fla. Pilon pilon. Kel kuza li é kel meza di kustura, não é? Aham, kel-li é antigu meza di kustura i mákina di kustura. Exato. Bastante bonito.